Ma boli me kurac. Jednoga dana Mile Njištić je vidio da nema pepeljaru. A štaš? Taj štos je ukraden iz golog pištolja. Čekaj malo, pa šta nije to iz onog imali pilota u avionu? Ma ja mislim da je iz golog pištolja. Pa, mislim, boli mene kurac, ali... Ma boli me kurac. A kad ga boli kurac?